chipu dang det to he. Ante nangtum birap pen ma birap pen pe pu ahin ta ning yang ke-onglo, amar ju ak le birap pen lo. Pi ho hala All India 24/7 News ahin pen ha. Tha. Mane hala nangli Son Singnar hem asor iklo di. Lo kala iklo ho. Achor iklo di. Acha la Son Singnar kopi koson pu ik tha. Anke hem ta vangve detlo anke ju iklo joni baka dopo ho. Kedamve he. Amatsi ma la kedam cheng arui ta damjuilo, amat chiklo jon kechok, o kedam ke kopu nangkori he. Dolamara do thesi do aja kopu nangkorilo. Amat neli ta oi tong te do ling do no ta phun ma nangkori voi tu. Puja along ke la Dolamara do thesi che pini kechethap du. Hauhui nangchethanlo, amat ke balance ta ave. Pu, pu nangkori pu be masa ko. Neli ta hingno dak ko ta ni chor ko lam le aso dang ke he. Amatsi neli sa ko hem pen balance ke, chiklo jon aphan thap pithu. Ajan ko le neli bang ta he. Sita hingno dak ko sita pu lam lo amat tha. Anke Dolamara he do vangpo. Pu bom vangpo, pu bom amat ke. Hu panjan bethe, lahai lapusi dothap dopru ke chikhola ta ijo tho ke bedap etok birong. Ke neli chu kedamtang hoko bosti chingki long ke lapulo em. Bugyan si chu chingte damji ning mum pen ni chu chingte damji. Pu lam lo oi chingte mo ente. Pu lam lo ma neli bang ta hem si dokok le he dak le thor he ho. Amatsi ko ante dam ha chingte bang mo mo nete te he, panjan dam mo nete te hem bethe do dam mo. Ne ta mo vangpo. Pu lam le he neli bang ta amatsi. Oi, oi, pu ma anke ha. Ajo phone cholong bang ke de damde panjan. Chikhola he do tok bi he. Ho. Pini krohem si do pulo. Oi, choi lo nete denge mo ma hung ha ko ni ma nang ta. Pacho rai pacho kai re ma pu neli pudun bom lang he men ta. Amat choklo ho. Ne bhara bang jo nang ke ma nang kape. Ako photo pe ni ko long thulok ya lo jo ala. Alang rong bo chingki. Arloso photo bang si anke. Bibi rapcho ma photo se ko neli bang ta longdun thulok. Amat ne ning kekang amat. Ne ta la ne ko long chi bus det pheja le jo alam ke. Je laso arloso aphan nangli chini ma? Arloso aphan mane la photo cholo neli ta ke chini ke he. Ta bak reng ke chini ne neli ta, ta la. Aphrang alang to chingki cheng lo ta neli pudunlo. Phone check lo lo un lok lo boy message lo ho laso message kachipi photo chang chepathai arloso ta he. Amat mimi hingno photo ta alang ana chisiam da dia jalo, amat neli phone number en nun dia lo, amat kuri lo, alang chingki cheng ahut amat. Oi nang laphan chini ma, lam lo o chini, pu nangtum chingki ma pulo o. Chingki ta chetong lo mate, pu chetong chetong te lang ta video calling na chetheklong o lo o. Pu de arloso nephan nang chethan amat. Oi lapen ke chingki ri no, lake non pen ne pen episode ta banghini lo. Aphrang kropi si ke-en, asomar banghini ukorjang asomar lo lata. Nang jongsi nang koram himi pidon te pu ne himi pilo oi ne pinang thi alo chiklo jonthom ta avelang. Pu arloso bang chethanlo osomar banghini lo tangho. Amat ke neli nang pudunlo oi dak ke nang kuri ve de no lata samar lo. Episode ta banghini lo lake. Ako aphrang arloso ta reng-ek la. Bang lo kadunjui aphan chok ko non ne bata di sunu lo. Nang ta himi pi bin no bote nang nu kaprek chiri chiri dun pakan oi ta dak phone nang kuri ve de no pu neli than pame lo arloso aphan ta he. Amat pi bang neli hem aso aphan ta. Ta chingki bo nang ma pi ma nang ta. Chingki ke no ke sarpi. Facebook, Messenger ta ne chidile lo lo ke. Pu bom lo ti. Amatsi ne ta pangkre dunve ya lo he. Amat ke lang ta gari vek damjui di ti mati. Ke neli ke bang pinsomar dam ba ne ke neli ta dun thekthe ke phone ta neli ta check un voi ta thekthe po jo amat. Aphi bang ke phone alok anda neli chinidunde. Amat ke hem vangpo ek dui, pusta neli thurdunji, lang pen ne pachingluji, an pen ta ne ruthai dunji, lang dotik ta he. Lapu lok si hem ta chibhong pen pu ta kali, chibhong ta me la elam si chipu chotchot, kachitheng si ekdom ho pu ta nelitum chibhong he. Chibhong ma bang ke he muthe la, arloso kachingchai ahin bang si dokok alam lo amat anke. Anke arloso along si dam, lata neliphan nangchobai kangke, Arunachal damji. Jeep along thomi sarpi. Pu lam lo amat neli bang ta. Anke, sang noko sangti pusa nampo, nang an tun bom mo ne hang chevan tompo pu amat neli bang ta. An rungkok. Amat anke lang pen ne ta neli langroi pidam ai, Alang vangve ko pusi laso arni ta hem selang pachinglu. Amat an kechopon pelo sarpi nang ketong hek thelo malik kepu ha. Hotel ke chunoi sen aphan ne pu pu po. Ma hem an chopon pe laso dhu ta amat ke neli ke hok tingkok lo ma. Deithor baideo keso ta neli lang laso arni em. Mondoli asor. Ako em netum marli atum pen neli Deithor angdunjui aso arni ta ma lang bang ta. Mo phone nang kuri po de. Komat neli ta kuri nahai he bang gari kevek le. Pu alam lo he. Amatsi kuri dun de. Amat hu ajon ta neli kuri de. Anke arni kangsam alang nang kuri. Amat ta baideo ya setu kok amat ku receive un longle ako neli chekuri lo. Amat mo nang kuri po neng gari bang dam bom jo. Komat neli ta katpet lo. Amat mo ajo nang kuri po. Amat ajo ta nang kuri re so dhu ta. Ba neli ha 1 baji ajo 1 baji po. Gari vek no ja vek no ta ne chini ne phone kuri ham ji pu amat neli kuri ham lo he. Amat switch off chek lo laso dhu ta. Amat switch off ke hu ada bang si gari vek vek pu khobor long rong lo te neli ta. Amat ente konatsi dam ma lo ho pu neli ta so dhu ta kechiru pu mat lo. Amat ke phone kuri ta, neliphan hi biji nang bikok so dhu ta, amatsi rong asor bethe bang si pakuri. Amat so bang ke hem nangjui lo he, ejo be dang kok. Di hadak arloso along ejo. Amatsi ako next ajo bang ke Diphu hi sangkok si ako next arni si, arni kangsam hem nang kechele. Amatsi ba nang ta choi ba chorai de lo nang nang keso pok nang ta nang gari vek ve pute. Nasi kedam lo, pu kejui dak, puchot lo. Amatsi, aso dhu ta neli pupe, neli lam si puchot, si bohong hing chek chek neli he. Amatsi, ba nang kejui dang po lo te, amatsi ta dojoi ja lo he jo. Te so dhu ba te si bohong re, si kheng re nai, si kai dak nai ta. Anke la hem chiklo jon na la, so dhu chedam lo, ke chiklo jon hem chedo thu lo, gari pine chovek thu aja lo. Amatsi ako, laso dhu bang ta, neli pulo em hop ta gera dun tu de, boarding kachirung kachingvai ta do to ho, hop gera dun vek tu dun de pin lo nang ta. Pu alam lo em. Amatsi oi oi dun po, pu amat ke dobar ni bang ta, neli ta. Thura prang amat ke lang pine roi dam, ke ahan a chutun. Pu ja le he amatsi 8 baji por ingthur lo alangphan, gera ke 9 baji. Pu ja lo amat ke 8 baji por ingthur lo. Amat thur no nang ta, pu lang chinglu no ajat no pu. Amat thur ke thur phet lo, amat lang pachinglu ajat ke neli. An pine ta neli bang sampi, ala lang chinglu tangte ko neli han an horpi, ke la hong room si neli vanpi lap lo, an pine kasu bang ta amat ke. Padai ke an aphin tu sarpi pu, neliphan nai pu amat. Nang ta hotel la ne kem kedam si nang ta chobom lo bo pu kali, padai ke an aphin de tu nephan. Pusi aso ta ta neli kasu si an ta neli phin elang langphan he. Phin et pensi, amat la malik de pine phone nang kuri. Amat mo hi sude pusi neli ta arju long chot lo. Amat pagohor lo joi. Cholo nang ke, kedam le komat pilo gera dun ni pule pacho bai di lo bo pu. Musa pi pimen e uthai ra mi tho malik abang pi. Te ne dia klui pu pu ma. Laso adhu bang ta, an chu e ra ta e ke. Neli phas ke half pant pen sporting neli kolai pi. Ma. Musa pi, half pant kali, sporting kali, shirt achoi pen, long pant nephan nai pi pu. Hodai nang ipon pi ke nang ta ani gurom me ke pulo, pu ja lo ani so o. Amat ujor alam me sarpi pulo, boko khase poisa ke anami sangti poisa pu. Amat te o ipon nang tho pu neli. Pen choyan ta neli olai pidun ajat lo jo amat ke. Laso dhu damjui, anke neli bang pu, sang avavan tu de, ningve sang ave pu amat. Ne ke dek lui tahai le, pu amatsi poisa suri si ne kanglo, amatsi neli ta auto atum number bethe ta ave. Amatsi ako nangphan 2 baji analo 2 baji por kuri lo la ta biting. Patai pi pho kuri ta biting, amatsi aphi mo ba kuri nang ho porta nang kuri re. Ambo neli kuri thu. Sang nangpathon tha auto atum nang number lo de kuri ra sang nangpathon kong o. Pu amatsi, oi, oi, to nangpathon ponte. Pu laso ho chingki long chot. Ke ho ani kangsam neli kuri lak 5 baji por. Han vanji pute ne. Nang te rung kok po asong kaprek ha ne nang tun te lon te. Pu laso ke juji ko ta biting. Amat bom kuri nang hon te, pu amat ra ta neli kadun pet lo. Nang kuri re hang ja, te neli kuri long ka switch off, switch off long ke. Laso duhu bang ta. Non kepon jui arloso ke ante akim kepon thu bang ke Brenali Teronpi pu ma. Amen ma ke neli ta an chinine ta la Facebook tang ho pipi long ne chibi ke. Teronpi kachai kachai bi ke chibi bi arloso tang ke nang ke. Facebook ang ta chilok lap ne pini ta neli phari nang lok lap ke WhatsApp sop kadokave ta. Eke account ta dopik asor arloso ta. Anke neli chingki dolong ke nang na asor oi pu. Chiri Kendeng. Pu po ho penge em Kheroni. pusi nangchethan than ta neli hapu sai ke dun adun longle pin lang po. Chini pameme arloso aphan te laso arloso pen loksi adhu tin ta photo ta kelongdundun ako la neli hem asor ko ne dam ta la alangtum banghini loklok puja le he alam abang ke he. Eka aphrang dhu neli hem asor kajui ta aso arloso aphan phone nangkuri de. Phone chelongdet tho alangtum amat. Choilo oi pulo amat. Ne hem asor dam abang ave ma oi non thu ta hem pen damjui pu. Oi non thu ke bang ave ta chu thu pute ba ijo nang bikok ne long pu. Ala arloso abang si than laplo. Amat si ako sudhu pe masi bang longlelo pulo ke oi, rong asor atum pine lo. Meeting sitting rong kombora so ta so do kave an lo ke, la nang hem asor abang longlelo pu. Komat neli hem asor abang sudhu abang ta kechiru kechiru si sudhu ta kevang longchok lo ke. Amat la sudhu si anke nelitum ke Christian mati, neli Christian ke tabit tangho lason hon tho pini ke chikok dun longlelo mati. Binamo. Amatsi ari long methe ta hon ta do anke non aphi alang phone video calling ma nangkuri ata tabit pini ta achithok pin ta do anke aso arloso si la sudhu dam si mondir pini si kepon din ka pini si lahai nangpi-idun che si aning kedo-i si chedam thujui bon pulo. Anke la non thu bebe rap choma photo abang ke chu kedam tang de Sunday si hala ne bong ne punu sopo si kelongdun si ako ne punu sopo abang ke ako neliphan ne pathai thu pu jalo laso photo abang ke. Ke laso photo abang ke neli hok hini damde abang ke angmum pini ta avedet pu alam lo. Lasi neliphan tha la ne mum achingti damji pu alam lo, anke la non bebe chom photo abang ke angmum ta avedet jalo ke. La Hukubar ni abang ke Golaghat pen Dimapur dambom pusi neliphan ne kethan. Ke la sudhu si keleng chor bon pu alam lo. Ke do bebe rap chom photo longlok lo neli abang ta. La pulo alam abang ke jo ke neli ta dak kedo thekthedetpo pu jalo ha Teron hem si dampo pu jalo ma la. Ko ani chinghon ko sudak aphu nangchelong thuthe anke neli Hukubar de chingki thu long. Ante nangsomar ke ne ke konat lo kedo nangpo pu neli ta pu dolo ha nang kangning hangling dono. Ne ke kithir ra chipu thekthe pu neliphan nangthak rong ke. To by chance vangpo ajak. Kam keklem, kam chongda si do ho. Osomar pen dodun pame non, poisa pine nangmathai bompo pute la ta neli so ning chethe do thuji. Ako nang ke phone nangchelong thuthedet, ako ha photo longdun thu bebe chom, ahoi photo si long thulok ke. Arloso ke nong la hadak si do, lasi photo nang bebe chom tho lason tho photo longlok le neli. Non de barani le. Ke arloso aphan pupo, ke sok neli ma chok aphan ma le neli kuri ta hedi. Biji nangpi laplo neliphan ta kor biji nangpikoklo arloso abang ta anke bang aphan de pakuri ta. Ekdom hai ner system po, anuttin mana phung chingki. Eta hadak si do-i.